Azul fell-awen, ansuf yes-wen, ay Imaziɣen akk anda ma tellam, ɣer la chaîne Amacahu. Ass-agini, abrid-nneɣ toujours ɣer tmurt n Leqbayel, akken i wen-nesnum déjà. Tadyant-nneɣ ass-agi, ad tt-id-neḥku f umedyaz ameqqran n tmurt n Leqbayel, Muḥend Umusa n At Wagnun. Asefru ara d-yewwi, ad t-id-nebder ass-agi deg tedyant-agini. Ad d-nini d acu i d-ihḍer f lgirra i yellan 1871, iḥḍer-as, i yellan gar Ccix Lmeqrani d Ccix Aḥeddad akk i t-ixedmen nutni d Fransa, lakk At Qasi d Fransa. J'espère ad wen-d-teɛjeb tedyant-agini. Tadyant-agi tamezwarut ara wen-d-neḥku, qqaren-as Assen ara ɣaben at tismin. Iṛumiyen kecmen-d tamurt n Lezzayer tikkelt tamezwarut di 1830, ara ttaɣen timura d temdinin, yiwet s yiwet. Teqqim tmurt n Leqbayel d taneggarut, ur tt-id-kcimen ara alammi d 1857. Maca qbel 1857, bdan la ttqerriben-d cwiṭ cwiṭ deg uzaɣar ideg yella Belqasem At Uqasi. Di tazwara, inufeq-iten, neɣ ad d-iniɣ s teqbaylit n tura, yennuɣ-iten. Yuɣal asmi iwala Ɛebdelqader Umeḥyeddin yeɣli di Mɛesker di 1847-nni, ula d netta yesteɛref s leḥkem ur yezmir ara ad yerreẓ. Ǧǧan-t Iṛumyen d Bacaɣa n Ɛemrawa. Ur iɛeṭṭel ara, yerra-d s lexbar belli akken i rekɛen iḍarren-nsen, la kkaten ad as-kksen leḥkem, ad as-kksen leḥkem n tidet, ad s-ǧǧen kan lexyal. Yiwwas iruḥ umedyaz Muḥend Umusa Uwagnun ɣer At Qasi. Yenṭeq ɣur-s Belqasem, yenna-yas: "Awi-aɣ-d kra f lḥala-agi i nella." Yenṭeq Muḥend Umusa, yerra-yas. Yenṭeq Muḥend Umusa deg usefru, yenna-yas: "A Ṛebbi, err-aɣ-d tiɣaltin, tucbeb iddel suyat, yessent i icebḥen kmin, ttxellifent di luḍyat, neɣ ad d-iniḍ ttcerrigent di luḍyat. Asmi ara ɣaben at tismin, aɣ-wten wigad nekkat, aɣ-wten wigad nekkat." Yenṭeq Belqasem, yenna-yas: "Rju berka, uḥeqq Sidi Ṣeddiq, ma tɛawzeḍ-as." Deg usefru nniḍen yeqqar-as: "Tamurt akk tenza, ṣṣlat fell-ak a leɛtala, ad k-ǧǧeɣ d lɛula, a Ṛṛsul, ay adrar uḥṣin. A bu nnur yecbi bunda, mi yezwar ṭṭiya, neɣ lefjer mi d-yettɛellim, ara tcafɛeḍ deg lǧila, tamurt akk tenza, ula d lemḍarba akk ɣlin. Tanit a sisyad n ṣṣeḥra, ma iwala lǧura, ul-is ad fell-aɣ yeḥnin. Ifen-aɣ imhujar n tasa, yeddan di sfina, mi d-tewwet lmuja ttwalin. Tella zik Lezzayer lehna, d Ṭṭerk lekmanda, xlaf uɛwij deg usekkin. Tura yezdeɣ-itt lekmanda, s ẓẓur zzyada, yeqḍeɛ di medden akk tismin. Amalṭi yebda lxedma, abrid iweṭṭa, s lmesḥa yakk d ugelzim, iqḍeɛ ubrid ɣer lxecna, abeḥri zzehwa, lxil, lekrar ttɛeddin, yebna lberǧ di luḍa, s lǧir i iweṭṭa, i Leqbayel ar d mcetkin. Bu ssyaɣ tendef tawla, ibedd-d i ddlala, yeḥṣel di tin ur yexdim. Ṣabbu ar tburga, ar tburga, imal akk yura, rnan arrac la ttṛebbin, imeqqran deg Ɛemrawa, ṣṣabun n tarda, učči d ssmid i ttneqqin. Win yufan abrid ɣer trewla, yeqqim di tmurt-a, ma xeṭṭan-t, wellah ur t-iḍlim. Asefru nniḍen yeqqar-as deg-s: "Leḥkem la yeqwa s ddreɛ, ṣṣlat fell-ak a nnbi mucaɛ, mi k-bedreɣ nenfeɛ, Ṛṛsul ur k-yub tserreḥ-it, a win fi d-neẓleḍ ccreɛ, d isem-ik la yettcaɛ, awḥid Allah ifeḍl-ik, akka ffeɣ a nnbi d amcafaɛ, deg yiḍ mi ara nḍaɛ, asmi ara qqleɣ di tunzilt, lḥukma yeqwa s ddreɛ, wi izemren ad t-imneɛ, s yiɣil-is ḥedd ma iqerreɛ-it, wi sɛan allag ad t-yemneɛ, yefka-d i lkulfa, iruḥ wi ɛeddan yewwi-t, netta kul yum d lmeḥna, d imeṭṭi dima, tarwa-s ggran di twaɣit." Taqsiṭ-agi, aytmaten, ur tekmil ara, d ay jemɛen deg usefru-agi, ssnawen. Asefru nniḍen yeqqar-as deg-s: "D Dagi i yewwa lwerd, neɣ dagi i yewqeɛ lwerd. Dagi i yewqeɛ lwerd, tayeḍ nniḍen, dagi i yewqeɛ lwerd. Iceggeɛ yiwwas Belqasem At Uqasi ɣer Muḥend U Musa, mi d-yewweḍ, as-iqqar, yenna-yak lḥakem iṛumyen, ini-yi-d iseginen tessneḍ deg teqbaylit, ad k-ceɛleɣ. Yenṭeq Muḥend U Musa, yenna-yas, ruḥ ar azekka ad xemmeɣ ad ak-d-rreɣ s lexbar. Azekka-nni, yenna-yas Belqasem, a Muḥend U Musa, ma terriḍ di ṛṛay-ik? Yenṭeq umedyaz, yenna-yas deg usefru, dayen yewqeɛ lwerd a Ṛebbi, alamma ḍelbeɣ taɛfirt. Lḥila tettaǧwem trennu, ma d nettat tugi taččart. Ma mliɣ-as nnbi i uṛumi, awer yecfeɛ deg-i di laxert. Tayeḍ nniḍen. Tamurt ala tamurt-nneɣ. Taggara mi iwala umedyaz aṛumi yuɣ tamurt, yerna la yettqɛaday tarusi, yeddem leɛyal-is yerna ɣer wid yetthajaren ɣer ccerq. Netta dɣa iruḥ ɣer Tunes, yekkan din aseggas neɣ ixuṣ cwiṭ. Yiwwas yuɣal-d netta s leɛyal-is. Yiwwas yesteqsa-t Ɛli Muḥend Aɛrab seg At Yanni, yenna-yas, a Muḥend U Musa, uɣal-d tuɣaleḍ si trezzaf kan, d tirezzaf kan ad tuɣaleḍ alamma d Tunes, neɣ dayen ad teqqimeḍ? Yerra-yas-d, yenna-yas Ɛli, ad qqimeɣ. Yenṭeq ɣur-s Ɛli, yenna-yas, ini-yi-d ayen. Yenṭeq yenna-yas, zik mi ara qqaren lbay n Tunes, nekk ɣileɣ d lkersi, ziɣ ulac din. Ad ak-inin wazir lḥerb, ad serseɣ snat tṛekniwin ad ilɛeb fell-asent. Ma ur t-id-jmiɛen ara, eǧǧ-iyi. Sɛan wazir lbeḥri, ad yili umdun neɣ tamedda, ma ayen ur as-d-id-iffeɣ sslam ur nniɣ ara. Tamurt a Ɛli, ala tamurt-nneɣ. Wagi ara d-nerr akkagi, d asefru i yexdem Muḥend U Musa, bien sûr, d le témoignage-ines f nnefq-nni n 1871 n Ccix Aḥeddad, Ccix Lmeqrani, fell-asen yeɛfu Rebbi. Yeqqar-as deg-s taqsiṭ n 71. Ṣṣlaṭ ɣef nnbi lɛednan, bu yisem aẓidan, Rrsul, a ṭṭejra m tili, ifḍel-ik bab igenwan, yessudumen aman, ixṣar-ik-id d lɛali, wasmi i cudden lkettan. Ad bedleɣ amkan, asmi ara fḍuɣ d lwali, belha kra da yellan, ay uḥdiq yeɣran, fhem wi llan d aɛeqli, aql-aɣ neɣli di lwidan, kul yum d iɣeblan. Ddin yeqqel d lxali, anef Allah a berzidan, yeqqim d aǧihan, iṭij tameddit yeɣli. Ama Allah, ddar sselṭan, axxam at Meqqran, yekfa ttmaq ufilali. Terẓeḍ tamguḍt yeɛlan, tin yifen Luqman, yers ṭṭlam deg inzali. Lḥaǧ Muḥend At Meqqran, d aggur gar yitran, tɣabeḍ a ssbeɛ aremli. Bu useḍsu am lwizan, rfeḍ uṭuɣan, ɣef uɛidiw i yettcali. Mallah ay amgud n zzan, ay ucbiḥ rebban, deg ukeffadu i yettili. Yemmut lamin lbizan, yeɣli di lexzan, ṣaḥ ay iẓri d leḥmali. Mallah a lwerd aẓidan, netta d zzeɛfran, ifuk ssmer d imxali, irad yeɣli di lexzan, bac aɣ-ur iban. Rẓan-t asjaduli, aql-aɣ di lxer n zzman, rẓen At Meqqran, teɣli ṣṣraya n Muḥend Ɛli. Aql-i ur ferẓeɣ asennan, seg imeṭṭi yeqwan, yaxma iru lqelb aḥlili. Wwin aferru d iclawen, lḥemla n ṭṭiɣan, ifuk awla di lɛali. Tamedda teqqel d ixerban, ihudd d iɣerban, ḥezzen a leḥrar Lqayed Ɛli. Taqsiṭ ad tebdu s lqis, fhem ay ukyis, s lmizan bdiɣ nnḍam. Rced a wi llan s leɛqel-is, mi iqeɛɛed ṛṛay-is, uḥdiq ifehmen leklam. Tamedda hudden leṣwar-is, guǧǧen imawlan-is. Terẓeḍ a lqeṣba n Ccam, yeffeɣ-d jiniral Siris, ifuk leɛbad-is. Ḥeḍreɣ a medden nsellem, aṭas umi yegzem yixef-is, ur yexdim unkis. Tasi nesɛa-t nneḥtam, curɛen akk di lkurdasis. kul wa s lḥeqq-is. Ɣaḍen-iyi ixxamen n ṭṭɛam, ixef-iw icab am yidis, ul-iw yettenkkis. Tugiḍ ad tẓifeḍ a ṭṭlam, nuɣ asawen n ǧid-is, lqum azun-dis, ɛziz ubrid ɣer leḥram. Ssbeɛ yessazriw allen-is, iɣleb-it yifis, deg imi iɛgez-as leklam, d nnfaq yeɣli-d f lxelq-is, ur nefhim lamer-is. Tamurt ad ken-id-temḥekkam, si Buzwaw almi d Wedris, ḍill-d at Weɣlis, Buɛrariǧ ɣer lḥemmam, isers-aɣ-d akk di tikki-s, yerna lexmus-is, yeqḍeɛ taxbizt i lislam, géomètre la d-ittqerris, yeddem-d dduzan-is, tamurt isers-itt di zzman, kul wa ikseb lmelk-is, yerna lwacul-is, iṭṭef-aɣ ccaf kul axxam, wa ɛerqen ad d-izzi s ixef-is, ibeddel leɛqel-is, di tejmaɛt i d-yenneḥcam, Ɛemrawa yellan d aftis, teqwa tfellaḥt-is, irzen ad nečč tiɣunam, irzen ad nečč tiɣunam, d asif n sya d lemtel-is, guǧǧen lemṭar-is, guǧǧen lemṭar-is, yefka-yaɣ mkul lwan, tura izdeɣ-itt ufransis. Bdan ṣṣɣer-is, ḥzen ẓer lḥemra n lezyan, ɛlam cudden-as aɛebruq, s ṭṭbul akked lbuq, rnan zlen-as umesmar, lemdafeɛ yebda ḥaruq, rẓan-as lǧuq, lmal iruḥ di tmenḍar, igellil ǧǧan-t meḥquq, leblad-is mesruq, tamurt-is tenzar amnar. Ffɣen-d yilfan ubuqbuq, ččan akk leḥquq, wten deg leǧwameɛ ttaṛ, si Budwaw alammi d Ṣedduq, yebḍa-tt d Faruq, iktar tamurt d legṭar, d legṭar, iktar tamurt d legṭar, mkul wa yelli ṣṣenduq, yefka-d cabuq, ma tḥezneḍ rǧu ɣer ddar, ma Allah ay aqcic n ccuq, lbab-is meɣluq. Ben Ɛebderreḥman amɣar, Ben Ɛebderreḥman amɣar, i d-ilmesyid Uzerruq, lwali lḥuq, lwali lḥuq, Sidi Muḥemmed Uzerruq, lwali lḥuq, ad tt-neɛreḍ a Sidi Ɛmer. Aɛdaw, gezmet-as leɛruq, wwet-it s lmecquq, yella Rebbi ad d-yerr ttaṛ. Leɛlam d-icudd at tririt, terkeb at tririt, At Qasi cbab leḥrar, At Qasi cbab leḥrar. Mkul wa lxil irkeb-it, aleggam ikseb-it, amenǧi iqeddem amecwar. Aṭas i tḥuza twaɣit, yeɣli tinnegnit, ma nemyuǧ ad nemyeḥqar. Muḥend U Saɛid yewwi-t, sebɛa n tmeẓrit, lbaz mi sebɣen ccfar, lbaz mi sebɣen ccfar. Ccib yettḥibbi seṭṭel-it, lḥebs ikcem-it, yeǧǧa-yi dubeɣ am mesmar. Kfan leǧwad, kfan leǧwad msakit, tarwa n tnaṣlit, lhemm yeɣli-d d aqenṭar. Lmelk n Jebla akk yekkes-it, lmelk n Jebla yekkes-it, i umeqqran yewwi-t, ẓram yettejbad amesmar, tamedda ay at tezzit, meqleɛ iqerreb-it, akken i ṭebbiqen lecwar, kfan leǧwad msakit, tarwa n tnaṣlit, ɣaḍen-iyi at llebsa n leɣyar, yeǧǧan cebleɣ s lkif, iẓri-w ikeffef, teṭṭuqqet cchada n ṛṛay, leḥkum ibda-d aḍebbef, tamart iḥeffef, ur d aɣ-d-iǧǧi zzawiya, kra n win icehden yunef, ṭṭabla teḥdef, ayen i yemmuten bla ssiyya, taxlift n Sidi Yusef, tḥudd s rrefref, At Meqqran s tabaniya, kul aɛudiw yettwalef, i yesɛa i iɛellef, yessen icergen luḍyat, lqesba ihudd-itt yilef, yebxuṣ icennef, ṣaḥ ay iẓri-w, idim yefna, bac aɣa lbaz lxaṭef, i yitbir n ṛṛef, ma Allah a sebɛa n Buzenda, i Buɛrariǧ ɣer Cclef, yeṭṭef-at iwessef, iḥuza ddewla lkudya, i wessif ad t-inṣef, iḥuza ddewla lkudya, tura yezga-d iḍerref, mi d-nusa neḍɛef, ddenya s tneqlaba, Budawed akked Yusef, rrekba txulef, tiṭ tezga-d f luraya, kul wa lwald-is yetlef, seg uqbel yettnef, yewwi akk at lefdaya, iṭij di lexzan yexsef, tamurt akk tenzef, ɣef nnbi i yeḍra waya. Ttreɣ-k, Allah mulana, d kečč i d lqawi, ay agellid izemren, dɛiɣ-k-in s Lhacimi, Bubker d Ɛli, d kra yeɣran izemmem, la nekk, la kra da ɣur-i, tekfuḍ lemḥani, lǧennet deg-s nneɛm. lǧennet ad deg-s nneɛm. Newweḍ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ, nessaram teɛǧeb-awen, neǧǧa-yawen lehna d talwit, ɣer tufat.